pasado San Nicolas Business Association a bin parti pa presenta na gobierno un plan cu nan tin pa e area aki nan cu den nan parecer ta organisa e area aki tambe mihor. Den momentonan aki mi tin e departamentonan di naturalesa tambe pa duna mi un advies con nan ta kere cu nos por cambia e area aki nan y dunele un asignacion cu ta mas organisa y cu e hendenan cu tin nan cacho dera nan, pero tambe esunnan cu kier sigui dera nan cacho, nan por haci di un forma organisa cu e no ta un molester pa e hotel cu ta bin nan, pero tampoco e ta un peso negativo pa medio ambiente. Y mi ta na espera di advies di mi departamentonan pa asina cu nos por cuminsa hiba conversacion cu nan y cuminsa organisa esaki tambe. Mi ta kere nos tur kier mira e sentana di cacho mihor organisa y ta na su deber tambe di parti di gobierno pa nos haci esaki. Señor Hoek, mi mester bisa tambe den mesun rosea cu e siman aki por fin e vergunning a keda cla pa e pet crematory, dus cu e crematorio pa animalnan, cu tambe cuminsa operaciona oficialmente cu tur su vergunning in place, y esey tambe ta brinda un oportunidad caminda cu un bes bo animal fayece, bo por e por wordo crema y bo ta un urn cu bo por tene na bo cas of unda abo kier tene esaki. Dus esey tambe a keda cla. Tur nan a pasa den tur e requisito, nan a cumpli cu tur e requisitonan y awor cu nan por opera oficialmente sin ningun obstaculo. Angela, manera señor Hoek a menciona, nan ta proteha y mester tene cuenta cu kisas ora e baño aki awor traha, tur e matanan no tabata den e size cu nan ta na e momentonan aki, dus tin conversacion andando cu e minister di infrastructura pa wak si e baño aki por wordo realoca na otro areanan y tambe a pidi departamento di naturalesa, dus DNM, pa tira un inspeccion pa wak kico ta e operacion di baño cu ta tumando lugar meimei di e mangelnan y con nos por evita cu esaki ta bira un impacto negativo riba naturalesa. Y mi ta kere cu e propietarionan tambe nos mester bay hiba un conversacion pa wak con nos bay organisa esaki di un mihor forma. So na final di dia ta local y pero tambe turistanan cu ta haci uso di esaki y bo kier tin algo cu ta laga un bon impresion pa nos tambe como pais, no algo cu no ta organisa debidamente. Y den e proceso ey nos ta na momentonan aki, mi ta wardando e advies y e reportahe di e departamento di naturalesa pa asina nos por cuminsa tuma e siguiente pasonan. Ley no ta permiti pa corta matanan, tin un SOP, dus un Standard Operating Procedure, cu ta permiti pa bo snui mata, pero ta depende ki ocasion, anto esey tambe nos tin cu zorg pa tur hende mester atende na mes na ley y regla.